janji babu welana sembahyang di tahun lana limuko di bulan lana datang nanti lari kana anak sebelum lari nyogada nanti lada minantu sebelum danyo pulang santano lada bajanji oleh nyawa lada malayang pikiri lada nyobana delai wahai la sudaro Adang pun kasih oleh ampela para karo oleh satu lari satunya iyo na kami panyato pertama kasih kepada harato ada. Pero okay na da, nampak. Lah, ini nampak. Kau lenggok gitu. Lebih nanti sana. Caro ya. Lo, kanan video kau dek ke? Kanan. Terbalik deh. Ya, ini efek kaca. Guru, coba lo guru. Gua agak buat itu semua. Teleka sampai. Ya. Nabi Allah, Nabi Allahu Rabbi, Rabbi ya Rabbi, Allahu Rabbi, batuan kita Nabi Muhammad, pangulu kita wahai sahabat dalam saudara, assalamualaikum ke dalam sidang. Ada punya kami orang nanjolong datang di tapati rumah lapan udah orang. Ailah piala sudah, puluh orang bantang lampu lah sudah, puluh orang pasang. Tirai langit-langit deh, lah
sudah pulau tarantang dan ini aja mama nan pandai batenggang Mananam rubia sarato jaganang ka ujung kapangka curano basilang curano barisi siri aja pinang tambahannya lagi timba ko joroko ko adat menanti lah sedang elo duduklah berapa makan lebah santan ini aja mama nan terlebih haru haro omananga di bunina nelo di sekolah kami sakumari kan sansai ngaji adat kami tak pandai adat lalamu di si korang pakai sebelum banagari aduh balai-balai kita pegang di imam bila katib pegawai di sekolah kami sakumari rumi ikan magaji sora ale motohid sora alalamu di sekolah paci sebelum basurau aduh bang musaji tak pegang di imam bila jokati anta ko kacino kan maju pijai anta manuku agaram kalawi lagi pasan pengarang ko jawa bajalan lah banyak dipandang banyak dirasa muka panjang muka si penonton nando sekarang nanda dari jauh temula datang dan dari dakelah bayin pun sekarang laba duyun-duyun kaini ruangan hendak mempersaksikan selawat dolang antaronyo kami nambah berapa pasang selawatnya kami diumpamokan orang umpamo balainya kota Padang Panjang balainya rami pagi je patang umpamo bendi jo kareta loyang nyampang ko ado orang nama nompang biar kapai walau kapulang napa bendi ranca napa kudo gadang tapi di kami itu nama malang bendinya buru aku dapat pinggang lari malaiku di penyakit jemalang ya itu lah di malam sekarang iyalah nata tempat dengan bismillah di kambang lanya sure di moko sidang narapi Allah iyo wahai Tuhanku Rabbi ya muhai aman itu ya wahai orang adil Imakalah di dalam maladen nagari ya wahai makamah adina sabana beliau rasul ya wahai khalifah ya Allah la berdiri ialah dengan sendirinya ya kiamuhu la binafsihi la dia itu sifatnya oleh berakat Allah baku darat ia dari Tuhan yang dari junjungan kita delai oh ialah sahabat ialah ditelan nasung udaro
dola pembukaan ya dari kami bang. Aduh, desa belum malah kami sabui apa-apa sih. Ingat jo Talala dialah nanda ulu ya wahai maaf di dipinto oleh kapado ala Tuhan rumah iyo lenan mulupan atamo kapadolan ini ama kapanguludan rajo leka alim nan jo ulama ora saing igamo kapado ketua pemuda kami punta lupo istimewa ladenyo bana lekan ado opulo lana sire kanala denyo kami bang. aduh delai sinar lanan ababil orang bariba anamu Delay orang lanang tanamu yolai kamano. mano delai sambut alamala salam iyo dari kami ba aduh Delay salam ladika ganti yo delay pasijo. baso lai ganti ladenyo siria iyo di dalam jo orano Ganti lanan maroko lanan jimbaga. olunto oka ganti la jawe tangan lai sasamo okito dari kami ba aduh ganti delai basijo baso dai lala ala iyo angangoy ya di Allah la ilaha Udah illallah de ayamulai Ay Nabi Muhammad udah namlai Rasulullah ay lala ala iyo ay angangay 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 Assalamualaikum bilangan pertama de ayamulai Waalaikumsalam bilangan kedua ilalah ala iyo hai angangay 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 Selamat bertemu di malam nyunan ko ayam mulai antara masyarakat nan jo tukang curi tod oi lala Allah Allah hai Iyo Nabi lada Muhammad lada nama Rasulullah Jogalau nana silawa Eka orang sing lade kawan lada nyo amih di kami te bago begitu karena dicoba
Delai sungguh nana bagi tulai dengarkan sayang. Ona kami cubo iyo agak nana sajamang. Samin taro rekan kami iyo maroto sabatan. Samin taro larekan kami delai santai gak sahabatan. Iya sambil lana batana iyo dapet badiang. Oh di sambil ada membaca iyo baluin nana pegang. Delai sambil lana manua. Oh mandape nana bilala. Delai kado lana buanyo. Delai cubo malatimbang. Lana kana bana ladi muko nana basamo. Iyo kini bagi tulala di manoka elonyo. Kabidang la pengajian kan dihara kato-kato. Dekarano pengajian iyo penting pado kito. Iyo penting sekali. Oh di bidang agamo. Agamo ladenyo kito. Iyo utang lapad kito kan mamalaikan sajo. Para karolan sembayang ladalay kaji baco. Jangan sembayang lakato orang sembayang pulo janyo kito. Karolan sembayang tiang lay agamo kito. Iyo dengan nana bismillah lah dilangkah para tamu. Dengan alhamdulillah na dapat kabar katarnyo. Walau iyo si pandang, walau iyo tukang baco. Ini lah pengajian dari kami bado. Manusia galo handai dan tolan. Jo kalau sungguh sayang di badan. Patuh sembahyang kita rusuhkan di akal singke pikiran kurang. Indah mengapa indah beruang. Asalai tentu dipaham sembahyang. Langkah yang dicari lari kaun orang. Eloklah tempuh jalanan terang. Jangan nangurui ada tarantang. Kiri jo kanan tiada basimpang. Artinya jalan wahai sahabat, yaitu rukun syarat siapa menempuh tentu selamat. Kebanyakan umat dimasuk sekarang. Melenggang-lenggang mencari nafas oleh pagi oleh nak kanyang. Darinya pagi lah sampai petang. Darinya ketenan lah sampai gadang. Lah sampai nyoto dipandang orang. Lamut jaga balang lah untung lah malang. Sekalinya tidak babue sembayang. Itu lay sangai lay bodohnya orang. Ke dalam neraka badan tabuang. Oi api memandang menjadi arang. Kiri bana wahai saudara, hidup manusia dengan agama. Hidui binatang jo nafas saja. Delai bulya lana calia iyo cino jo bulando. Delai sangai lari kuainya iyo mame kagamo. Agama orang kapi di kaum bulando. Kaum bulando menyembah api patung berhala. Oh kita Islam sudahlah tentu. Nana ko tidaklah de sembahyang lah nandilimu lah dewa katu. Oh manusia lah denyo apo iyo namo lenyo itu. Jadi mana mulai manusia ragu sikap tak ame Islam tak tentu. Laju dalam mati karena rako basapu
lade mamanggang lade mangga di lade nyo abu pikiri lade nyo bana de lewahai ledun sana Leba janji lade nyo janji babu wela na sumaya. di tahun lana limuko di bulan lana kadatang on Mananti lade kana anak sebelum lade nyo gada. mananti lade minantu sabalum danyo pulang santano lade bajanji olay nyawa lade malayang pikiri lade nyobana de lay wahai le sudaro Adang lade pun kasih oleh ampe la para karo oleh satu lade satunya iyo na kami panyato. pertamo kasih kapado harato Kedua kasih katampenan ko. Lai katigo kasih katampela de nyonanako katampelahan anta bamano Eka ampe kasih ka amal dan iman wahai saudara handai dan tolan Kasih kaharaton na kami lay kabarkan apabila pahit tibo di rangkuangan. Nana jo kalau lada jo pahi iyo tibo di rangkuangan Iyo kasih na kaharato iyo putri lanan di sana. Nana jo kalau lada jo kasih nana katolan lada sahabat Pola bila kita iyo nanalah sampai wafat. Delay datang samonyo Delay kau benar kirabat. O mengantar alay kana kito O kaliang alay nyola Lesa tibo la dilahan tuburan la urang timbun. Alay kalau lay nyo kasih O ka amal alay dan iman La di dalam la de nyokubur oleh nan menjadi kawan. Delay tanyo na namalay kana hanyo diyo malah pekan Delay salam mela badan iyo masuk ke sarugo. Iyo pikirin nyo banala di zaman alada nyo kini Lay bala delay nyobana iyo lay mencari piti. Delay ina nanatakana Mencari piti. Iyo ina alada takana delay hidu ina nakamati Delay ako la bilo kito iyo nanalah sampai mati. Lay nyo sangko nyo salang Iyo tidak mengembali. Yo sangko salang indah ngumali nyawa ko putoy jo apo diganti Nyawa ko putui jo apo diganti. tigo halay sajo lay kapan arang bari jo kain putih nan indah baragi Oh awanan paya urang baragi. Ladi soal ala pengajian ala dasaki ala kami bari oh sakian Dahulu daripada oladnya kami. Dia sebagai lah pembuka ala nanti malam ala denyo kini atau sebagai lah tuan rumah Masih pokok kan jadi jual. iyo Allah kami bari lah di muko nana basamu Iyo nana di muko iyo guru ladanya muda. memang soal pengajian oh sakian kami baca Iyo sakianan lada ulu. dari de kami lai badu Iyo bahu nan lajo hari nan samakin iyo nan lari jual. oh samakin ladanyo laru idari padonan danyo sanjo Iya dicalya pinonton kita. iyo kan sudahlah semuanya to Iya kan adonan tua-tua. memang de adonan mudo-mudo Iya kan adonan kete-kete unyil ada golongannya. memang tiap nan tiap itu nana balai lade kandaknya Iya kalau nan tua-tua. pengajian nanda tarasa Iya kalau nan muda-muda. Sansai ramanan jenggo-jenggo Iya kalau nan kete-kete. Unyil golongannya Iya tantulah de kandanya balain lah de nyopu.
pulo. Iya de cukup lanan di umbu memang de akan jo gulo-gulo. Iya gini lagi tulah. Lah di mano ka eloknya? Di mano lan karanca lah di pandangan jo mato. Lah di mano ka sesuai de sana iyo sudaro. Lena kita lah de nyo cubo iyo hibur di sana lan di siko. De hiburan ka hiburan memang saraju ibahelo. Iya karena hiburan banyak pulo lah di macamnya. Delai ado irama minang dandut opok kana do pulo. Delai ado irama Japang irama bulan do kana do juo. Delai tolong malahiri nana di mano nana ta cinto. Delai danga kana bana. Lah sekarang nyonan ko. Jadi ada suara. Memang di mata saliknya. Bangun hari Yolah. lalaru juo. Lalarui malam sekarang nanko Kami nama hibur dun sana nana do disiko. anta laika sampai dun sana anta laiko tidur. Ojo lagu minang nan modelamo. Jon kinawan dedawoi punyo karajo Atau iya naguci mungkin nan punya karajo. kami bado dun sana kamambari pulo Dia kapan nan sadang berjalan. ode nai manangi menyesali diri Garantau orang bukannya denai begadang hati di kampung Salamoko. Ai dun sana hati wa ibu antara merah jobang kahuni lai antaro sabar jogadang hati garantau orang bukannya denai begadang hati di kampung Salamoko. Oi dun sana hati den ibu ujungnya lampung di mata pura. Omane kanuang tolong jodoa denai di rantau bukannya sana menyamuang idui nanta bangkalai biarlah kanji bacampur luo dimakan orang di bawah talam biarlah kini hati dan ibu
untung kok isu Laikan basilawe dulang mbak cando orang nan lah jadilah rasonyo dari kami badung Nelai panelan raso kapucongan nan lah tibo de belai palu baci ciran nan lah sampai lai kadado Nelai mari kita kandakan lai karekan larenyo kita lai kanda sinar ababil orang barinan banamo Tolong sambung Lai sudah iko jebuanan ranca Jon lagu nan sero usang larenyo tolan iyo baso orang ala de pambaso pala parinyo orang ala de pancami ala de lai jatuh ala de tatimpo orang ala de palupo ala de kan adolai sababnya Lai adon basaba ala de masabab Ele ado iyo lamakarano oma nyandang kain Lain basah ladi hari sanjo delai itu ladanya sabab delai mangkola karano Kacimpo pamenan mandi kuci kapamenan kato nana pita ta jopati iyo adola de mangato Ado dari mangato samanya iyo dahulunya delai sampai nana sekarang laba pakai lai kanajo Delai dangal gara-gara nanti akhir nana curi to delai usana tutu kamanggari si sungwinyo Iyo iko gara-gara inyo tolong tangakan pulo delai mari nanalai dangala di mukolai basamo Nambang ame di palangke dape ame bakilo-kilo saya jantan tak ini menonton selawe dada pelamu iyalah Allah ya Rasulullah